wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mkazi uyu. Mkazi ameneyu dzina lake ndi Joana amachokera ku Malawi ku Phalombe. Mkazi ameneyu wasowa sakudziwika kumene ali omwe ndi mmene zilili. Mkazi ameneyu anachoka ku Malawi kubwera ku South Africa ndi cholinga choti azayese mwayi mwina angatuzapeza ntchito ndomathandiza azibale ake ku Malawi. Ndiye atafika ku South Africa mu Johannesburg kumene amakhala ndi azinzake wakhala kwa nthawi yayitali ntchito samayipeza. Wakhala akusakasaka ntchito koma ntchito simapezeka. Ndiye mwezi unowu anapanga chiganizo chopita ku Durban. Akuti ku Durban kuliso nzake amene anakumana naye pa internet. Nzakeyo ndi Nyamata, wakhala kucheza naye kwa nthawi yayitali. Ndiye Joana anawuza azinzake kuti ndikupita ku Durban ndikakumana ndi Nyamata uyu amene akuti akandipezera ntchito. Ndanawuyamba. Atafika ku Durban, Joana foni yake sikugwira. Anzake aja ayesera kulumikizana naye koma sizikutheka. Foni yake ndi yozima. Pa WhatsApp sakupezeka. Komanso Nyamata uja foni yake sikupezeka ndi yozima. Ndiye anthu ku Johannesburg analodabwa kwambiri kuti zutika bwanji. Osewa mafoni awo sakugwira. Chochitika ndi chani? Zokhala bwanji? Ndiye anali ndi nthumanzi kwambiri. Ndakhala kumufufuza Joana koma Joana sakupezeka. Ndiye nakubwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti ena ake mutengepo phunziro. Akuluakulu choti muziwe ndichi, anthu apa intaneti amathira pa intaneti. Chonde akuluakulu ndakhala ndikukamba ndopanga mavidiyo okhuzana coding and phishing. Coding and phishing ndi maprogramu amene amapanga target anthu. Ndiye chonde akuluakulu kumakhala osamala chifukwa choti inuyo ndiye ndi chuma, iweyo ndiye ndi drama. Ndiye osamakhulupirira anthu apa social media. Anthu apa social media azitira pa social media. Ufriend wa pa social media uzitira pa social media. Osamabweretsa in real life. Chonde akuluakulu. Fuera anthu ena ake amabwera kwa inu ali ndi zolinga. Ena afuna inuyo, ena afuna zinthu zimene muli nazo, ndiye ukapoyira akuchotsa. Akuweza.